One man won the War of Independence. Most of the killing and most of the deaths are carried out by Irishmen. The War of Independence is completely ruthless. There is nothing nice about the War of Independence. The Republican Outfitters ar Shráid Talbóid. B'é an Cláiríneach agus Leas-Bhriogáidire an IRA, Peadar Clancy, úinéir an tsiopa éadóirithe seo, agus is ann a cuireadh an chuid ba thábhachtaigh de phleanáil marú na ngiamhraí Briotanacha maidin Dhomhnach na Fola i gcrích. Bhí ceannairí sinsearacha an IRA páirteach, Clancy féin agus an Briogáidire Dick McKee ó Bhriogáid Bhleá Cliath ina measc. Dick McKee and Peadar Clancy, they were the commandant and the vice commandant of the Dublin Brigade of the IRA. Very experienced men, both had been out in 1916, both had been imprisoned. Is dóichí gur cineál gur aithin Ó Coileáin tréithe dá phearsantacht féin i Clancy, sa méid is bheadh Clancy toilteanach daoine a bhrú agus iad a chur i gcontúirt, ach ag an am céanna d'fhéadfadh sé bheith an-tuisceanach agus an-ghroíúil agus flaithiúlach le daoine freisin. Bhí sé chomh tábhacht, beagnach ar an leibhéal céanna le Micheál Ó Coileáin. Bhí baint aige le cruthú arm, bhí baint aige le goid arm, bhí baint aige le ionsaí ar fhórsaí na Breataine, bhí baint aige le cúrsaí fáisnéise. Bhí Peadar Clancy cheana féin ina náisiúnaí radacach sula bhog sé go Bleá Cliath. Bhí sé sáite i ndomhan na hathbheochana Gaeilge ina áit dhúchais. Peadar Clancy was born just a few hundred yards from this site here. His niece was my mother, she was Kathleen Clancy. He had a great love of the Irish language and was involved in the Gaelic League at the age of 13 or 14 and setting up a branch of it here in Cranny. He then walked to Kildysart to take up his position as an apprentice draper in the Maloney Outfitters in Kildysart. Is éadaitheoir é mar trád, is dóigh, agus bhí sé i gContae an Chláir ag obair mar éadaitheoir i Luimneach, i gCorcaigh agus ansan nuair a tháinig sé chuig Baile Átha Cliath an chéad rud a rinne sé, nó bhuel go luath ina dhiaidh san, d'oscail sé siopa agus an t-ainm a bhí air ná The Republican Outfitters. Bhí an siopa sin cáiliúil i measc na bPoblachtánach, ní amháin i mBaile Átha Cliath, ach poblachtánaigh tuaithe freisin a tháinig go Baile Átha Cliath, mar áit ina mbeadh fáilte ag poblachtánaigh ghníomhacha agus poblachtánaigh raidiceacha, daoine a bhí de réir mar trodach, daoine a bhí ionsaitheach agus a bhí sásta cath a chur ar fhórsaí na Breataine. Bhí Clancy lárnach sa phleanáil na rudaí a tharla ar maidin Domhnach na Fola. Le blianta ansan, ó 1917 ar aghaidh, bhí sé lárnach sa Bhriogáid i Baile Átha Cliath, an IRA ansan. Bhí sé an-ard sa ghluaiseacht so bhí sé bainteach le pleanáil beagnach gach rud a tharla. Óstán Vaughan i gCearnóg Pharnell. An oíche roimh Domhnach na Fola, chas baill sinsearacha an IRA le chéile ann, McKee agus Clancy ina measc. Bhí Conor Clune, gníomhaí Chonradh na Gaeilge, 24 bliana as Contae an Chláir, ar thuras oibre sa bpríomhchathair. Bhí sé le bualadh go neamhurchóideach le Piaras Béaslaí, Gaeilgeoir agus Óglach gníomhach. Bhí sé go hiomlán trí thimpist go raibh Conor Mac Cumhain i mBaile Átha Cliath i rith an deireadh seachtaine foréigeanach san nuair a tharla Domhnach na Fola. Is fear mór Gaelach é, bhí sé you know bainteach go hiomlán agus lárnach sa réabhlóid Ghaeilge agus bhí sé lárnach i measc Chonradh na Gaeilge chomh maith. So chuaigh sé chuig Vaughan's Hotel, Óstán Vaughan's, chun bualadh le Piarais Béaslaí. Díreach roimh buille an mheán oíche agus na socruithe deimhnithe do fheallmharuithe na maidine, theith McKee agus Clancy agus na hÓglaigh uilig nuair a fuadar d'aon fhocal faoi ruathar. Chuaigh McKee agus Clancy chuig teach tearmainn i Sráid Gloucester. Thug na póilíní cúnta faoi stiúir an Captaen Hardy agus an Maor William King ruathar ar an óstán. Thug siad Conor Clune faoi deara láithreach. Beireadh air mar dhuine nach raibh ar chlár na ndaoine a bhí le fanacht an oíche sin ins an óstán. Cineál, bhí sé théis tabhairt le fios go raibh sé le fanacht agus nuair nach raibh mála aige, nuair nach raibh aon you know, scuab fiacla aige, cineál tharraing sé sin aimhreas air. Bhí eagla ar McKee agus Clancy gur leanbh iad chomh fada le teach tearmainn Sheáin Fitzpatrick, inniu ar Shráid Mhic Dhiarmada, agus shocraigh siad cáipéisí rúnda a dhó. An liosta le ainmneacha na ngníomhairí Briotanacha a bhí le marú an mhaidin dár gcionn san áireamh. Ba luath gur bualadh cnag ar dhoras tigh Fitzpatrick. Bhí fir Hardy agus King, a rinne an ruathar ar Óstán Vaughan níos luaithe, tar éis a bheith sna sála orthu. Thug siad Clancy, McKee agus fear an tí leo go Caisleán Bhleá Cliath. Ar a 9 a chlog an mhaidin dár gcionn, d'ionsaigh buíon speisialta Mhichíl Uí Choileáin oifigí faisnéise Briotanacha fud fad na cathrach, ag marú 14 dhuine. Bhí Caisleán Bhaile Átha Cliath gafa ag taom sceimhle ag nuacht na maruithe. Scaoil gníomhaire faisnéise amháin urchar leis féin de bharr eachtraí na maidine. Scaip ráflaí go raibh suas le leathchéad oifigeach maraithe. Bhí an chaisleán faoi scáth imní agus mearbhaill. Bhí atmaisféar corraitheach mórthimpeall nuair a tugadh an triúr príosúnach isteach do dhiancheistiú. Is dóichí go raibh sé dosheachanta go ndéanfaí ionsaí ar phríosúnaigh eicínt nó áirithe a bhí i seilbh na Corónach ag an bpointe sin, mar gheall ar an méid a tharla Domhnach na Fola, faitíos agus olc faoin méid a bhí déanta ag poblachtánaigh sa gcathair. Scéalta ag tíocht tríd go raibh sléacht déanta ar na spiadóirí uilig, gur maraíodh fir os comhair mná céile agus mar sin de. Is anseo, díreach taobh istigh de gheataí an chaisleáin, a dhírigh Captain Hardy, nó Hoppy Hardy mar ab fhearr aithne air toisc é a bheith ar leathchois, agus Maor King a n-aird ar McKee agus Clancy. Níorbh fhada go mbeadh a fhios acu go raibh beirt ghníomhairí sinsearacha san IRA acu. By then, on the British side, there were some quite brutal uh, uh, intelligence experts of a kind brought in, like Captain Hardy. Captain Hardy and King, these are British officers who were very ruthless in their methods to extract information from suspects, from prisoners. Pretty much if you ended up in Dublin Castle, you did not want to be interrogated by Hardy and King. These were men that would use extreme methods. idir na gníomhairí Briotanacha a mharaigh buíon Collins an mhaidin sin agus na lucht féachana neamhchiontacha a scaoileadh i bPáirc an Chrócaigh san iarnóin, bhí líon na gcorp ag méadú. Ach ní raibh deireadh go fóill leis an slad. Bhí mí na Samhna 1920 chomh fuilteach san, chomh fíochmhar san, chomh neamhthrócaireach san, gur léir nach raibh aon scrupall in aon chor fágtha ar cheachtar den dá thaobh faoi cén tslí ab fhearr chun an dream eile a chur fé scíbe. Thart ar a sé a chlog an tráthnóna sin, bogadh Fitzpatrick agus roinnt príosúnacha eile go Tor an Bhacaigh, ach coinníodh Clune, McKee agus Clancy do cheisteoireacht. A luaithe agus ar thuig na húdaráis go raibh an Briogáidire agus Leas-Bhriogáidire faoi choimeád acu, tháinig claochlú iomlán ar chúrsaí. Nuair a ghabh na Breatanaigh Peadar Clancy agus Dick McKee, b'in deireadh leo, mar bhí fhios acu go raibh Clancy agus McKee lárnach i gach rud a tharla i mBaile Átha Cliath i 1917, 18, 19 agus 20. You can imagine that to get two high profile leaders, the two leaders of the Dublin Brigade of the IRA who had overseen ambushes and attacks and so on, that this was retribution for the events that had happened that morning because it was their men that had carried out these assassinations. No níl aon cheist faoi, bhí díoltas le baint amach láithreach. Príosúnaigh den tsórt san, bhíodar i mbaol láithreach bonn. Níltear ar aon aigne faoi cad go díreach a tharla dóibh, ach faoina 11 a chlog maidin lá arna mháireach bhí Clune, Clancy agus McKee marbh, na coirp craoraithe le píléir. The killing of Clancy and McKee was rooted in vengeance. It was a reaction to what had happened on Bloody Sunday. Once word hit Dublin Castle as to what had actually happened on that morning, it is amazing how only Dick McKee, Peadar Clancy and Conor Clune were the only ones that were killed in the guard room. It was madness to kill somebody like Dick McKee because you might get information out of him. But he was the brigadier, he was the man. Uh, Clancy wasn't far behind him. These men had enormous knowledge. So to act to kill them was absolute, as well as being obviously reprehensible and brutal, was madness in, in intelligence terms. Bhí údaráis na Breataine faoi bhrú chun iad féin a chosaint ón gcosúlacht go raibh Clancy, McKee agus Clune maraithe acu gan trua gan trócaire. B'iad an t-arm féin a d'fhoilsigh an tuarascáil oifigiúil faoi na básanna a mhaígh gur á gcosaint féin a bhí na fórsaí nuair a scaoil siad. chun bac a chur le hiarrachtaí éalaithe na bhfear. Mhaígh roinnt finnéithe míleata gur chaith duine de na príosúnaithe buama, go raibh raidhfil ina ghlac ag McKee agus gur scaoil sé leo. Bhí finné eile ag léamh páipéar nuachtáin nuair a chonaic sé go raibh pléascán i seilbh Conor Clune sular scaoil siad é. D'eisigh Caisleán Bhaile Átha Cliath grianghrafanna ag athchruthú na radharcanna. bunaithe ar a dtuairisc, chun a ndearcadh siúd faoi na himeachtaí a neartú, agus foilsíodh iad go forleathan sna nuachtáin. Ní hamháin gur foilsíodh torthaí fiosrúchán agus go dearnadh cineál tréaniarracht. Mar shampla Conor Clune, cur síos a dhéanamh air mar ghunnadóir agus mar sin de, mar dhuine a bhí gníomhach sna hÓglaigh nuair a bhí daoine eile ag rá nach raibh aon bhaint chor ar bith aige leis na hÓglaigh agus an méid a thit amach Domhnach na Fola. Feiceann muid iad ag baint úsáid as athchruthú agus iad ag cur, ag foilsiú grianghrafanna ag taispeáint nó siod an rud a tharla, siod an cineál rud a bhí na príosúnaigh seo ag déanamh agus iad ag iarraidh éalú. They were murdered. There was no way they could get out of that room. Conor Clune was completely innocent. He had nothing to do with this. He was just in the wrong place at the wrong time. An rud seo faoi go rabhadar ag iarraidh éalú agus mar sin dó ar fad, b'in líne comónta gur maraíodh daoine ag iarraidh agus iad ag iarraidh éaló. Is cleas nua-aimseartha go maith a bhí sa rud sin a bheith ag úsáid grianghrafanna mar athchruthú ach ag an am céanna is léir dáiríre nár oibrigh sé. Cinnte i gcás na hÉireann níor oibrigh sé. An t-aon rud dáiríre a rinne sé ná daoine a dhéanamh níos aimhreasaí fós faoi fhórsaí na Corónach. The propaganda battle is fierce on both sides throughout the War of Independence and it's quite clear that the Irish Republicans won that propaganda war decisively. Ceann de na cúiseanna a bhí leis sin ná gur rug Poblachtánaigh ar fhórsaí na Breataine ag inseacht bhréige ag amantaí difriúla i rith na coimhlinte agus mar gheall air sin chaill daoine muinín i leagan na Breataine, leagan fhórsaí na Corónach go scéalta agus go eachtraí a bhí ag titim amach. There's no such thing as an honest PR man. All news to some extent is fake news. Every side in a conflict uses real and made up atrocity stories and tragic stories eh, for their own purposes. D'ionsaigh Poblachtánaigh an tuarascáil oifigiúil faoi na lámhacha, ag maíomh gur céasadh McKee agus Clancy, agus gur cúis magaidh a bhí sa tuairim go bhfágfaí baill sinsearacha den IRA i seomra le stór gunna agus pléascán. Dar leis an dochtúir airm a rinne an scrúdú ar na coirp, bhí 9 cnácha ar cholainn Clune, é buailte ag 7 bpiléar, 5 uaire a scaoileadh Clancy, agus 3 cnácha coirp a bhí ar McKee, é scaoilte faoi dhó. Ní raibh aon fhianaise ballbhrúma ann, ná gur sábh le bayonet iad. Anois, tá sé an-deacair oibriú amach go cruinn agus go cinnte céard go díreach a tharla dhób, so ní féidir a bheith iomlán cinnte faoi ar céasadh iad. Ní féidir fiú a bheith iomlán cinnte faoi cé chomh minic agus a caitheadh iad, ar sádh iad le beaignití agus mar sin de. Na daoine a chonaic na coirp, mar shampla, d'inis siad scéalta difriúla faoi céard a bhí feicthe acu. Bhréagnaigh go leor daoine a chonaic agus a rinne scrúdú ar na coirp an leagan oifigiúil a foilsíodh faoi an chaoi gur bhásaigh siad. Mhaígh deirfiúr Dick McKee, Máire, go bhfaca sí cnácha móra oscailte ina thaobh agus gur sábh é. Mheas Kathleen Clarke go raibh cuma fir a céasadh ar aghaidheanna na marbh. Dúirt Seán Fitzpatrick go raibh damh dubh ar chorp Conor Clune. Bhí cnácha lámhaigh mór in inchinn Pheadar Clancy. We were aware that on that Saturday he was picked up by the British, brought to Dublin Castle and got a savage and a brutal beating. Very, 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 very sad death. We've read and heard about those stories and it has been very, very upsetting for all the family for, and even right now for all his grandnephews and grandnieces to talk about it. It's a very upsetting to, to, to hear the type of killing he got. Bhí an-mheas go deo ag Ó Coileáin ar McKee agus buille tubaisteach a bhí ann ina bhás agus i mbás Clancy do na hÓglaigh i mBleá Cliath, buille ó thaobh a gcumas de ach buille freisin síceolaíochta agus buille trom ar mhisneach agus ar morale na nÓglach. Ghoill sé go mór orthu an bheirt sin a fheiceáil básaithe agus feiceann muid é sin sa mbealach go raibh sé sásta dul sa tseans freastal ar an sochraid. D'éiligh Collins go mbeadh Clancy agus McKee curtha in éide ghléasta, cúram a ghlac sé air féin. Dearnadh Aifreann na sochraide a cheiliúradh sa Leas-Ard-Eaglais. Bhailigh na sluaite móra agus an tsochraid ag bogadh suas Sráid Sackville. Cuireadh an bheirt taobh lena chéile. i Reilig Ghlas Naíon. Ní raibh aon tsochraid mhór IRA ag Conor Clune. Thóg a chlann a chorp abhaile go Contae an Chláir. Ach mar a tharla, bheadh ról tábhachtach ag a uncail, Ard-Easpag Caitliceach Perth san Astráil, Patrick Clune, mar idirghabhálaí le Lloyd George. You do, in the aftermath of Bloody Sunday, get a form of shuttle diplomacy between Archbishop Clune of Perth in Australia, who's a Clare man, essentially acting as, as, as a kind of an informal envoy between David Lloyd George, the British Prime Minister, and the Sinn Féin movement. Bíodh is gur uafásach amach is amach an dóirteadh fola agus an sléacht a deineadh, do bhrostaigh sé chun cinn iarrachtaí chun teacht ar bhonn réitigh níos déanaí. Leanadh leis an gcoimhlint agus tháinig treisiú ar an doirteadh fola agus ar líon na marbh go dtí mí Iúil 1921 nuair a fógraíodh sos cogaidh. Tugadh chun cuimhne go hoifigiúil an Briogáidire Dick McKee agus an Leas-Bhriogáidire Peadar Clancy nuair a ainmníodh beairicí in ómós na beirte. Unfortunately with wars the civilians are the ones that are the first to be forgotten. Conor Clune is part of that group of three. He is forever associated with Bloody Sunday, but he is not Dick McKee, he is not Peadar Clancy, and he wasn't a member of the IRA. But locally, he would be remembered. Níl fhios agam an bhfuil sé seo saghas cothrom ach go bhfuil tuiscint níos doimhne ag muintir tuaithe na hÉireann ag go bhfuil saghas an chuimhne níos faide gur go bhfuil saghas greim ar an chuimhne san níos níos dlúithe amuigh faoin tuaithe ná mar a bhfuil sna cathracha. Living in the same house, he is a grandnephew of Peadar Clancy, and he holds the very, very same name. So we've Peadar Clancy here unveiling the plaque, and we're delighted. So Peadar, come on up. Nuair a smaoineann tú ar daoine ar ais i gContae an Chláir, in iarthar an Chláir, i Cranny, a chlann féin, nuair a bhí siad ag léamh agus ag éisteacht le scéalta faoi an slí gur mharaíodh na Breatanaigh é agus Micheál Clune i gCaisleán Bhaile Átha Cliath i lár riail na Breataine, nó leanann sé sin i measc aigne agus cuimhneamh na daoine. Tá fianaise áirithe ann a thiúrfadh misneach do dhuine go bhfuil an pobal aibidh go leor leis le castacht an scéil agus leis an taobh dorcha chomh maith leis an taobh gheal na saoirse, abraimis, agus an laochais, go bhfuilid in ann an laochas agus an bhrúidiúlacht a mheas i gcomhthéacs. Gan amhras, beidh sé níos deacra ag teaghlaigh áirithe agus ag comharsanachtaí áirithe seachas a chéile mar gheall ar an scáth a d'fhág an stair, ach tiocfaimid tríd.